Jotono lamsoko a secret library channel nor kase kok sademan ka Mia Christmas ni salo khoroksa monai Alpana Tripura saksajung Kotok Soroi Thwika Tangi henkai bini sagu bela tension pressure tomani bagai cerai buka sakno control khaime angma pai miani phung achugo Alpana Tripura saksajung Kotok Soroi Thwika belan kharma sisa kha khamsanai ko Piaba amsuk cerai jora Alpana Tripura tamo tension cinta toma bagai saksajung thnya nangka phari chungtini o video ni bukhari kamke saiman lene a bagai a secret library channel party jora kamke na di joto buji manai Te puliano saurnai apoti tomu shitra akolah me mistake samung rono kiamata khalaitung because jora tongsini wan sukti thwithama olo jerike kapono mungsa man kalak jeng tamni bagi e kok saka hinmale paithogo joto saimanai display nukui toma burni mong angka Alpana Tripura class 9 pori tongo bini age ebake boys angka 15 haike ponero rok angnai salkiza sikango nokni puma pupa kiabana mungsa kok singya eba saya kari Borni besasek Alpana Tripura kubuni celabai kaina bagi kok surlai tongka. But arjara Alpana Tripura bini ama babu bono cerai jora kaina naimani. Joto kok semani brand saja ke angma bai Alpana Tripura bini uskuli master hai ke teacher no joto kubi kok sairiba ke plus. Police station no thange complaint bo khakia ani age hai ke ba boys 18 bosor angya ko tabuk cerai pora jora se ani ama babu ke Ano mungsa kok singya kare kubuni celabai kaina nai tongka. Piaba angle amsuk cerai jora tabu kisapon kajana musungya ang tabu kahamke porui bus kansora borok kusu kotor angna musungu abo hake munai Alpana Tripura bini skuli master or police no complaint khaima bai paithago police robo action naka or child welfare bukhati Alpana Tripura no protection rima bai a lajak saljora bini kalbari tomani aborok mothak jaka eba mothake narkmanka Henke amsuk jora khanai nugi jeng abun sanamu sungo class 9 pori tone 15 bosoni charaino nokni buma bufa tangi borni bosajono kaina amsuk dati kaina musung jakhana aro kebama wan sumung phayu aborok angkha buma bufa nijini bosano nogo tonewi chari khanina problem angmani bagida amsuk charai jora kaina nakhena ebake Besa beri henkai samungko suge aboti beka shitra wan suma bagida nokni buma bufa borni bosajono amsuk cherai jora datino kanya nai tongkhana belan wana masingja jotoni khauna abai singmung asayo beri besa amsuk cherai tangi dati kanya nangba ama haki jotoni khaw singmung asajak Haipano munai Alpana Tripura sakno kechen Gosiya kari bini imangno mukthang khanemu chungma bai sak sachuno fight khalai aba sachung khorang tisma baino bini o cherai jora sakni kalbarino muthagi manka blaino proud khajanai ko kobikok sana thangki abo kahai power kanang self defense khaimana jat buri o sungcharo naitugi manan blaino thuku bakso buri henkai buma bufa je kok sawo cherai joron kajagi nukung khawi thangkamu Haipano munai Alpana Tripura ke bini fuse aro borok kotor angna hani bini kaise imang tomani bai Buma bufa bai fight khalai o cherai jora bini sakni kalbarino muthagi manka Ati khlaino munai Alpana Tripura bini ama babu samai tesa kahamge tong porwoi uskul roko thanglasu tongmani phiaba lai thangja Christmas ni phung achigo henkai munai Alpana Tripura no nokana ni bolongo sak sachung Kotok Soroi sakse mansu nokni buma bufa alnor komina kanaka munai Alpana Tripura bini life no maneka bini future no kaham khana bagi bini ama babu sama kahamge tongine pori tongjamani te school roko thangai lasu tongmani but Lai thangsa Christmas ni phung achigo hankai munai Alpana Tripura no nokana ni bolongo se sak sachung Kotok Soroi manka nokni buma bufa abagi nokni buma bufa chirege kaplai Alpana Tripura no totra khajak dukhai khenglai hospital tlang thanglai kya and hospital tlang mani lama ordek sogi keno munai Alpana Tripura langma ekdom sosugui thangka rest and peace Menai Alpana Tripura thima ola nokni buma bufa saka chini besase ekdom kaham krengkhena nogo tongmani bo nogo keba bai walaya nogo mungsa problem angmani kere phiaba tini phung achugo tamon dukho kosto nangsagi jengno mungsa kok saya abo hake thei thangka jengbo mungsa chilia nokni buma bufa abo kahe kok sawoi besase Alpana Tripura ni bagi blene bakha kosto dukho nangsamani bai kablai tongni jeng nokha But tabu men kokla abo se Alpana Tripura tamni bagi kebno mungsa kok saya kare Christmas ni phung achuk jorawo sak sachung thenya nangkhana bini bukhawa tama kok hujak tong abo se jengjoto saimana musungu thigidiba abage chini khaw kebama wansung phajak tongmani a kok jeng tini nor jotono sawi khanar nai
Alpana Tripura thimane okologo buma bufani kisa rong saya tongko kahai engsaku tangke hinkai punya jora se borni besajino mungsa kok saya kare kok ya lamia amsuk cerai jora Alpana Tripura kubuni celabe kanya nai tongka nokni buma bufa hinkai amsuk cerai jora le tamo region tongi borni sajino kanya nakeba a lajak jora Alpana Tripura khorang tisma bagai sakni kalpari muthagibo manka Piaba asal jorane simi Alpana Tripura ni man breno te bekha bisingo kaisa effect eba kirima lachima habui thangka bini ama babu bono jeprepano jasa mungsa khlaimanu a bagi a noko kyawno bisas khlai tongnani Alpana Tripura ni bagi breno kaisa wana masings kahai angjak tongka because Alpana Tripura charai jorane simi bini ama babuna amsake bisas khlai ko khnai phai piaba a buma bufa se light ne jorawo bini bekhano bucia kari bona mungsa kam hamya kok sengya kari cerai jora kubuni celabe kanya hane kok surlai tongka nokni puma bufa henke abuti jora I cerani manti bukhawo tamo angnai wan sulai di because seng je borno cerai simi amsike bisas kle tongi phayu a borse olda chini bisas no sebayu henkai o bukha tamo angnai ba te Alpana Tripura cerai jora ba bukhawo kebama kahame hamya wan sumu phakena abuti jora bini khani ko kebno sanabo logi malia angma bai abagi phano paithak phasingo hankai monai Alpana Tripura saksa chung o hanya lamo yapri rikhana hane chung khawo wansugo because nokni buma bufa se jani cha busabai kahamke kok saya phirike tongma gurei milima ya hankai abuti jora nokni busa laibu jasa problem unke olo sabono bini khane ko kholugi sanaiba lokorok abono wansugi nadi te amongka chini bukhaw wansumani kok se chung nor jotono sawe khanaru abage patyo sing abono sanai Please kevani besana amsuk cerai jora takadi abu pleno saya kelayu and jani sa besa butibe nokni buma bufa kahamke koksai pirike tongade jate norni besa laibo jesa mungsa problem ke noko kok kholugi samanajar abu hake besate parents ni kasaro miloi kathai tongna nagu tabuni ojora baksa nukuni parents no nukmani jani sa besano cerai jora no tari phapat kai rilayu tangi hinkai besano sare khanina kosto lekha pora pori riwoi rangma ganang ungu abo kahai bukha bisingo wansuma setra toma bagai baksa nukuni buma bufa jani sa besano nangplai sake dateno kai ribayu Piaba ola borni a besa beskang saljora thange busu problem kotro kelai ma tongo abo hankai a buma bufa mungsa wansugia borosuto kake kai pai bezal pair nani amsuk simse wansugo at least nijine besano atro bosor pano kanani jora ridita eba jani je besano kaham sremu ridi beskang jora a besano samungo suknai जों ए भिडियो जगह केवनो kaham kebna hamya abo sana thangmaniya tangki hinba chino tiprasa culture kaisa kani je tomung sitra raja saya anglai tomani abono teche aro sen kok sasak of video jagah jate chini baksa tiprasa kaham hamya sia saimya ang tongki jotono of video no nogei saimane kaham ke shitong saimantong abone chini naimong so chini tara bajote mona shong nor of video no bhayang saka comment ke sadi joti chajagi tongki share kari di and video no khalo ke naima bagi play play no chini khabai hamba yaparo